TV Obwansu Bwomogusii Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli Mbiamano sana mwancho muliya wita seni ya Ndizi TV nebiro binda nende tokomerana asomorobeli obwense yo bonchelia astura beto kwemanya amange na kiabasaya bagendete kwegendelia na kibabwenete wekini akurwa sekerenge kemo gochia asekende mwancho muliyengo kwaligane bene asomorobeli gabono mambe linde tobeto gusanga asobwamo gochakabona igabo ika omoelio iretera ne FRIDAH KERUBO na ndina bagotonyara witra chinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega asensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabotonya gwetera www.ndizitv.net wega nabogo sanga na into ekerengeri kyabo wetera sena beriga basi screen yago tomanyinga yoko bwatia omurobiri ko nimba tabageni ase studio antagetengireli bageri gali abene ko baligani batomanyene kibakoro kwa nande ningikeli bagakora kuruga soro ngoro Gusii karibu sana asante sana aha na wakumanya wanchi muri area na kiyokoro kwa yamano marari FRIDAH ndio ase studio ya Ndizi TV asa mali tango artist mogoi then teka anzakia basai as a youth fund as a candidate ya Kisii na youth fund tekikanta sene shirika ya serikali korega ya mona basai kuhakikisha ngo karabari biashara as a ENSE tekologa sustainable enterprises yani bidii konyara abakonyara gukora byanyara kana madeni alafu na ndio atigari kende igoro surplus okay so gasi nare mono dogo dogo tandanza tukisha takri kusabagenda biashara hiyo ambiamano sana karibu ase studio ngayetenga umwanchi umuliyere nachikwemanya metambarororo abatametiane ne mono igoro ya youth fund nande nakiego kolegasi ali tukeli gali baganeli ino muchikoba mogwesemia amange karibu sana naye amanyu umwanchi umuliyere nakiyokoroka nande ningeokora sorgo ngoro Gusii ambiamano FRIDAH inchekoro ku Joel Makorion Sando then te kiombigia serikali kikoro ku National Employment Authority timenya kiora kibikazi ke Gusii then te Gusii engima Kisii na Nyamira egasi itenene ichikondiro liko kora mangana yegasi ikoro ku Employment Act to go implement section ko chaka 74 ikora 78 agi mudara anyara kunyori gasi na kira nyori na kya kwerenda ana kya kunyori gasi inse ime ya Kenya na inse isiko ya Kenya okay ego basically no mokwena na mabaga yemirimo gochiasi bari tabwate mirimo in Kenya ni chinse kiri cyesiko ndiri kwena na togota ba wi asike songo wada togo facilitate to konyara ko konya bantu ndiri targeting basaya boka lakini to konya wananchi konyara konyora imirimo okay ano chiko teresera ngana mange elindo mwanchi muri area abega kumanya akonde tuchake na atos ikiganchike ga kyabasaya ningikeli kyagokora basically ikiganchike kyabasaya na toda to as a vision na kora basaya kora biashara na njira kitago kishana kora wale biashara vile sustainable kusabi konyara ko igenda libyuka na gukina so to kora bio as a chinchira
isato muna ase to what as a mission statement ito wetere njere ya makuba fundisha igoro kokata mangana ya enterprise development so to bade curriculum to kunyara kusomya basai na kiwa kore biashara ya basoma igoro ya mangana ya group dynamics na ki group ochake na ki kogenda rigu paka ya uchemo eri to basomya mangana financial management akiwa kunyara kutumika chibeseti bodi chikiombe na muno musabinafsi twabasomya mangana yoko story use business plan yani goitana chibeseti twabogei erinde banyara korikana business plans muna basai bantu barikire erinde banyara chibeseti goitani chito alafu ngwasomtare igore record keeping na ebintu bingi igoro na kibiashara bigokora entrepreneurship erinde banyara bakora ibiashara byasinjirengiye ne curriculum yaito ne tiri na University ya Kisii na ya kurwali ENSE ya United Kingdom sa UK ekoro Nottingham University so ne curriculum uniformed ne challenges biashara bigoetera na basai bagoetera so na kitoko yetumekera kubasomi kuhakikisha bayire babere tiyari erinde chitibeza chirikara tu abayire bachitumeke biya egasi yakabeta bakora na uko konya na basai kubaligeri echiro kosikoli echiro kubota na barabo enjere yemo tokubota na inu na Ndizi TV bale bata product bataga bara kwanira basabande andabata nkiba bakora enterende kertubata agricultural shows ko atara basabale bata products bata ba rocking kiba bwate entere yabantu anyara kumanya kiba bakora nabayigo kuruma gata nyari kuira basaye no Tanzania Rwanda Burundi bati ko rocking ibito kiba bakora alafu na sande kero kwa ndio kwa ndio mnaona kero kiambete kiara kwa product India tukagenda paka Ministry of Education na kwa na County Director of Education akaya David School wakanya kogora ekie group area bota so kubada na nkoro kogenda linde to kubada na baro to ali kali kichiro igana ne chioteli bali bakora chingo bago tugacingo kwa sikiano elinde banyara kanyara te na to baso na bantu bata training tigende online Nairobi ndio bata manager ndio bana marketing linkages Dr. Lina Tarisa so ngo organize trainings na abanyana Facebook na WhatsApp Meta basabanya kwa training na bago bakonyara kutumeke mitandao na Facebook WhatsApp ndio banyara ko market ebintu biba babwate na senzere igongo twa increase capacity yabo konyara ko produce na kone ne sababu to focus ya sei yesingi tomatena ekiombe ndiko konyara tibesa tali gotugatingo kwa yuka ko stali go orosimegati yoka ichiro go ikabaoni karabaoni ne baganyara ichiro so entere ya mewa tanga ya kukarabari biashara ibire sustainable yako pata na ko ichiro egende to ba tibesa ti serikali tiloni kitagwa interest mune group toko ba tibesa ne ba apply mia to ba 95 so to na management fee ya 5% yoka academia ya lakini wala kero koligeri ebengi waniga interest ile kati ya 18% paka 22% so kero koligeri sana na kwanza ita interest management fee na umukapo ulio kibinafsi ngwata basaya tibesa mno montoyoma interest ile 6% so yebengire 22% so dore maragata to chinuguta chipa sinto tire chingi wasa chipa ekara korangire ne chibengi ne sector tiri chigana na chibesa na senzire iri babo musare ko rumia moja 50 una tibesa kwa kane alone
oru siringi 50 choka so igoto amakonye mara gatatu atwali tibesa arali wala muna dogo sustainable enterprises wale wakana bali 150 wakani le 50 igo chama tigarire emia yemo echemia yemo wana bagutumika kokine biashara byaye na kolika basabande abana so na ito ko affordable financing ntobo atunonye asabwa amagana kana nitibesa kana basabanya wali atenda yes the car batakuwa tibesa wako kolera ngo batole paka 70% matekero ko tenda faida yo omunya konda ya entitled ne faida ya 30%. So gatwa kwa 70% cyose cyisene cyo korega science bakole alafu bali batwakana yabazitinzi what interest ase amatuko tisaine matanani. Okay. Ega sene tawaka. So togo what na National Employment Authority kero tigasi to Grace Kogali entogo ta muna ta beto ko facilitate so anyega simne titia toka Israel ama bagana rengo elifayem abasa kota kirwa bakata plumbing bali bakora plastering bali bakora mangana metal work ne inde fabricators so ntoka tangasa mabagai so abasa bali ba apply keraba etire into National Employment Authority to cover facilitate ababagi kiseba simbiere bla bla paperwork beyonce into one oga kero tarembiere baba kanira ka persona gatakire kendege bali nendege bairuka bagenda limu bakole mirimo basa batu akana tibesa gota bigato bakonya bara to facilitate na abangwana no mungwana National Employment Authority bikyo mo elio tokoroka togo provide work sites na ase chikaunti sinde ntowaga chite chinyomba asaba saba ko tabaka biashara lakini baka na chibesa obo beso kusinini biwa wakana 10,000 unere kilomiti tobaka nyanga chiru isano igato bakonya ko save irinde babe competitive ase biashara wana muna Nairobi Pedeview to nyumba gari na Kuru so hiyo konya basaye bakore biashara byao na kubasukibuzi so inare egas some of the work tagonya na kromna yuna enterprise funds mbia mana sana atuza sogo toiresira sobogare igoro yeke gancha kiabasai gose youth fund to sa sense moya go Joel anko bako kwanera igoro ya National Employment Authority atmeti ngwa bako kwene kinga inu muri kuri bantu mirimo chinse kiri chesko lakini mo kwene kinga mirimo maybe nga babere facilitated baikire maybe twari abantu bakwenda chinse kiri chesko wetera maybe stimeti inu mo korega sibuna chi agent kora toiresira ngo tobe to ko understand so National Employment Authority to korega si arakane kasi entangani eito nene mono no kunya kurigeriri kerkwari kiru machiko abwati guyo kukurike meremo kwegure contract ne bwatiria machikaria emeremo bakonyoka international labor laws eri kasi entangani gongore kunya to kurigeriri abarikwa bari bakonya kurika abantu that is the first thing we do egento kya kabeto gokora no kwenekeri umuntu kurigie emeremo ngoroso yechiro yemeremo so the kokonya bari baro to facility kunyore emeremo na to te locally na internationally kunyara ko bakonya basoko igiado to kora career guidance and counseling abora gende university oso mokore emeremo egusinye konyora ugono kwanyora echire yemeremo mwedene emeremo ne echire asige songwa kunyaka labor market echire ya kwangire baba wakorete serve yoka tubwati requirements echire kuriki so to guide ko to te benda labo kore computer na echire gwanje egia kane to gokora noko kora into gokora labor market information ekurigia mangana ase chirege ye meremo twanyara gotebia abantu chire meremo eko bakonya erigana aswikira bonega skills kitobwate bonega chirajare gutumika locally internationally yigo ko ya university nabare ko bantu bari bakosoma kwanyara komanya ko skingo kora na nanyara konyora meremo asobwango osikaria yare ngaitegende ekyo moerio ke kere mo important ande gabno to twabwatana na no ke ikunikia
kia 5 no ko regulate agent ngwa kona agent chiro chikuira abantu mumbu mbaba ndo kona che license na itu so ni to ko ba license iri kunyara ko ba neki tatu mo maana pia mondo no mondo mia ta kora yendo ko human trafficking ante ira abantu ense isko ba chiko chandika to to bana che license to bate database abantu abo se system itu no ko kero utara iska kwanyaro mundo da ngo kwirande Saudi Arabia usingo kwirande Germany usingo kwirande Canada kwa rigeria se system itu so mundo na genuine tanyara ko kure chivesa kia moeno kito koroka promoting employment initiatives promoting employment initiative no kubwatara no mosae go sonde bwensi otede kuri korosi emeremo toma como link ne chiro ire anyara como konya amno to kubwatara na abantu na ekyo memna kya ho atos kya youth fund kwanyara basa embare skari or core school ikago chikori emeremo toma tevi na bukunyana como mo to gora rike so chakaronye ko chake business name ko amor kine ko registered ranya register na kya ko igoronye bank account ama chiko kia kubwati kerate to chake biashara hivi ke aranyara kunyora affordable financing ko atos ya teba to mas rifa go chia sebonatos ero maso entrepreneurship o chaka wera na back to us after 3 or 6 months kera cha kire bono debide serina ko chagete na cha te ko dika bantu bane ose batano to makomoro kia bantu batano na kyo kunyara ko bari kemero ande na kyo mandu kyo ragani utumie bari barigirie meremo isiko chi agent chiro chi arigirie meremo isiko umatene biashara bari atreba kona chena license ne toka kana emilioni ya o chire nsemu na Germany ito tutumie Germany o Israel to pate agreement bone kana youth fund to korega siamu o chire nsemu na Israel kori kibara bagachi abagachi aba koiro mundu koira Israel era ile between shilingi 100 mpaka 600 koira eseri kunyara kona chore medical check up kona chore visa fees kona chore ticket kuna chore work permit in the USP ichibeza chikuganiro chibese china chio okonyorese umosai ukore school ukore tebe ko JT ukore obwaga chonyori certificate umode yacha acha kuri singe 300 ama kwenda kwa gacha Israel anyore singe 400 no mutinyi te kunyarikana ga moto kubata na youth fund batebi te to hakikishe mireme mo agent aretre ko Israel ne region ndo bate bakale bata chisense iyo bagenda ba verify nero to acha to ascertain the agreement ya chira across broad tari youth fund yoka wanyabone yakero apply passport orige yale so apply passport munyare ko bori kwanyo remere muisko yense gwetare na nabo go click bora ribate bai to akurikira rirube anto immigration bakwe passport bwango to kuganye tenyi system na bandi kwaya kubwango na rio ragenda kutoretera foreign exchange kutoretera chivesa kaga bwango na tutuge chiombe biamana sana aletora murabatera butrasa mtumo como que gato koira na jail no tumanyenga ankonyorore nga abantu gose amabagaye mirima ya gutangazo inungo ngo link muri chi agent chigamwa batebinga mabagaye mirimo nara and then ngobwati muri abantu abega bakiri gucichensa kiri cyisiko mu make sure nga the well being of them because nkora tora abantu bandi bakwenda isko gari kwanyora nga bachandikire gobwatiraga butrasa mtumo como que gato koira na no beko gutumanya mange memo no sana manchi muri beta sene kya Ndizi TV ni gotagenda tegosanga imeyo morobili wense yo bonchiria astogendete kumulikira amangana akorinde ndaite turasa mtumo como que go toskato nyegera ngwira turasege keke kerobosio elinde tegosanga amange Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor boguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uwo mugusi.
Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsaye chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresimi asichina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo wechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe amariogo yemete ni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria KERUBO wenya wetrasa marioga yokurwa se chinse chesko kurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karabu ajine ntogwate chi machine chigo kumureka chiaro ranki KERUBO chigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ichigo tateingi KERUBO bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo ana abani machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwense akara bwakire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
Ekigima mwanchi muligirira ndengo kwaligania asentunda ya kabere chinga kitogente gusanga imeyo murubirio bwense yo bonchelia stogente gusanga no mu coordinator kora sensemo ya youth fund Atos Mugoi nabaigo kora asensemo ya National Employment Authority ni gotogente gusanga nereje Lonsando oyo gendete gutumanya gusaba gendete gutumanya igoro yo bokoreri bwabo akonyora ntaraswa asomutimo komokeigo nabagingo boria Joel ankonyorere nga abantu mbaroro konyara bakire chinse kiri cyesiko kwanyora nga babiri bagucandika kerekende abana abantu bakogenda through agent ekyo kire registered na NEA usine agent ekyo konyora kitari registered na NEA andake omuntu taraga disco ere byanda manye mwanche muri tegereri usomuri viewer that training nere gukoro Adeto project youth fund ko na korere ikoro ku pre departure training so munga tara ndese isiko kunyara ko somi kuna kya kumenyense yabande osomi training iko ira chwiki sato onyense na Saudi Arabia gochi kwa somi bakero yabo bari bakwana Arabic to chiko twari nke kuru ku culture shock ande kera ba ko matemo ngokora bara matemo nikyo mbike kuru kunita National Industrial Training Authority kwa makoviku system ya ENSE isiko ku musanet kwa biko system hiyo ade ko chimaye kanto akatwari mechandaro no maene dato mundo chirense isiko onyori mechandari kumunyara mechando lakini kwarura no mwako yo chaka mosies ori in charge ministry ya labor Madam Florence Bore na teveta tu arusi ti chi agent chaka bere 1200 tukarusi 500 totia na 700 so chi agent registered boni Kenya ngima jiko korigasi chire 700 achichire genuine so like itoko sorora abantu banyara go check ni system itere free korigereri go se agent ine genuine igia kabere nto achaka kerekendo utaraska go chimotware abantu mbaroro batamaitine kibako manyanga agent yiga ne registered na ne akora bamanyingo rata bantu wate system ngo kwa nare ngenda kiko chinyatumia but okay tianya ke kwanere kimako na sana ngo kwanera system ito gotoka se internet ikoro bata www.nationalemployment authority bakori karaki korika neaims.go.ke aso wenga ni neri National Employment Authority Information Management System okori kiri tari tangani kere nutentanga ni kere dieta korigere ligari ere free abo kunyara korora gari kwarora list of agents kwa rigere go senero na ndi nabo gutaro bisende abane irane anganae muna gusiga nere busonga no tokotoka to staff bisi abantu batatu chinta chine chonse koreze complain we revert it for you and as a system yinto bate a toll free number kuri kwakana abo kwaka kore Kenya no wakana onye kore ugo Germany no rekora America ere 24/7 so that 24/7 emani chinta chine chonse chumugaso ise time frame siri kubwekana mondore Germany mondore Kenya chinta chire tofauti lakini sawa kana bego so nanda bako nyore response enambe yere on kerengaki kwa keru neri ndanyora kense lakini within the time kunyiriginde ngoro SES ya nere je wadre to mudo kala ko bori gote ba ke nambe kabe challenge ocha story but it's a toll free number waka chinta chine chionse turiko sobesa it is fully funded by International Labour Organization banya bantu bako bero bise waka no International Labour Organization and you can complain anytime so kuruto chake process hii tabere mitenyenane complaints kwanya kwa squeeze kwa kuchiguru squeeze nchiyo chake nchiyo kacho nchiyo keto chake to katware chigire complaint nangi sana rituko one kana nyabari bako batuko butete obisi bosa bali bako bera set all free number you se to abekire mikakati emenge yo kunyara gutanga utarage rojo kugenda watangire utochi kunyora imichando seto nyabone utarasoka kuru Kenya toko kwa baka letter of no objection so to kunyara basoka no nyakuru airport kwenye meremo ya bwate mechando bori bari bakumagire tubone babate bikero kwende airport no werigiriye meremo ya mumbu ari kukoreta Kenya paka tori keriru kurwa sawa endo kwenye letter of no objection yo kwa certain meremo yukwanyore mumbu ari genuine omuntu gukurika orikira orikiro kwibwana kuri kwa labor laws tanyara ko narichiko what happens igari sinachire ko kore meremo onyorenga terms and conditions sirtu abete to kubikirana onyorori mbege tegali semeremo obereka kubuna amachikali what happens
lakini tutarasotie system yetu kuruka musaned contractions pi chiko ba tested kuruga yeah contractions pi tukora chirigeri kuruga twasta kwa utara sign contract ukonye koigwana kurwa so contract ngo twara contract ndi ENSE ose makonyoroke konde ndi ENSE ngo twara exit clause onye turi mireme ko koratera gogoki what exit clause so at that level no to invoke a clause to kuruka exit clause twanya kurigenjere kwirana akikwa nyorera abantu bange konyora chikonda chiriba kwa kugichimya kebere lakini the last 8 months bantu bande abange bairanire kera baikirari banyorire athetu bigashya guchokora ne nyumba yoka uchagotebu ono sibi nyumba gima konyore contract yako muteya switch yanga chiuka so those are things that to address it nande serikali ya Kenya njaga ndeka kore ntukuruka renegotiating echi agreements chiri turacha kwira bantu bensi ya onye Saudi Arabia ndokero bakuruka bilateral legal agreement okuigwa na serikali ya Kenya na serikali ya Saudi Arabia so ncha ba reviewed chinyinge chao ngwara waziri bakomnyoka guchio whatever tubekurigiri terms chia BLA na ndeboneka twatwari database iri quite clear na otokotevi abantu bari Saudi Arabia bakore mere mungone nga 1350 okay tokotie mabariba totegotie maba Filipino bare milioni ya mo petrose ntoikia abantu milioni ya mo Israel boneka youth value ko chapira abantu 1000 bona bacha the process they might be taking ngwira tore china 1500 toida 500 batanga ni mbaru the weekend okay agreement between Kenyan government and Saudi government but the target ikuja kwira chinas 1500 abachete 500 abaswati boka okay it was a gender biased yarenga twanya tebete ebe gender biased to empower abaswati baito ara agenda bakore mirembo tumire bitoki guchaka akirikende bono totebase enino mobwatinga mbali babwate chi skills choka mukoira guchichense chichesko ntobwate bate labor migration ate kurigiri terikoro rike gusiria labor chi agreement was signing ko chirara kabere cho tukuruka professional labor agreements na nchiro tukuruka unskilled labor na ndebone gantwa president ya signed the latest agreement that signed the weekend eta yukuruku skill based training okay skill based training emanishete na wanda betinche school ya class 1 mpaka class 8 class 8 paka form 4 ama kwende college lakini mwana agite class 8 yari ngachaka kukorega sia welding mono so na korega sia miaka 6 usesaba miaka 6 usesaba iko onge gasia welding nyerigeri gara ngo nyara kwenye korabuya so agreement ya chile bona Kenya National Quality Assurance and I think bare ngo negotiate na youth fund bonega so that the youth can also be considered on that front that trading ilikuwa nyora soko kore mirimo yao ebe considered mni school kwa hiyo certificate na Kenya National Quality Assurance eko enable nyara kwa ndese isko kore mirimo because asebonega na to sign the agreement ndokorigeri mbibere pakotore certificate onye ne anita yeto cheti formal education no wate anita paka ya housekeeping mbade ngotwara bare certificate yeyu ose ochete mnabona china sesto ko irani chia medical training but ocha gito has gone as low as your quality certificate yeah okay ambia mona sana so kweresera igo aso bwagare atozingwa totebya bukare nga ngusira muri abasaye asebirengo ngo bamure ni bongo bamure amayegelyo na kibago kora uboncherera akerikende to cha sense mo yike gancha yesere kya abasaye akero mo ko na nini bo basically no muntu ori obwate ebirengera libyo go chakyo boncherera osino ori ora chakiri mwaro de progressive nere mutaite ko mosira elindagari yo boncherera bwaye bien mano so asa abasaye bali togo target ebale chikategori bere bali bachakire biashara bali babwate biashara batagete ko bikinya asa bali batarachake biashara ndobwate toko banzero wasa chiguru poeti abasaye bagenda ali ase constituency headquarters tabwate mo officer social services social development services officer kere constituency bagenda gali barosie katiba yabo bate batagete gukora ABCD bate ba objective yabo ne activity bate gukora alafu bali vipande vyabo bali photocopy bali ga list of members bali ka minute bate batu igwananire ko register kiombe na
tutagete gukora ABCD shakira bairira bayo certificate ekera bayo certificate bagenda bakore kwirende baigora account ekera nyuma ekera baigora account abana bebangire batorigie twasoa ko basomi egento gyoka bagwakana noko akana FEB na 200 utia account ya Youth Enterprise Fund echichira se training ekero tia bere received Nairobi amanya kwa ngisi ginona ekiombe kiwana genda bataki training bakwali mangana yo kwa biashara na kibakoro bakomana chiweza tiabo nyuma yabo ekero igwana nile tuarigire project yabo ne batagite guchaka tuaba advice amali tuigwana ntira kibako bwati kero bakolde igo bono abasamu nabo abe bangire kabisa batuarire skills yo karaga particular project yeyo anyene chingo konyene chinchoke banyole mafundisha ito banyole mafundisha yoro tuwetinchoke chingo ko bono tuamanya ko ba form ba process you know taba tibese taba interest yakabasaka yasana yasana yo baba biashara bakina bagoira ni myemo anya baira ni tinyinga ke to batumbaga na mini stoba tumbaga na 200 bakorumia 200 bagenda 400 bakorumia 400 bagenda 600 koruga bagenda 800 bagenda milioni to koru zero pero tiba basere ko batisonko badwali kero kende ngikerimo korigereria onye na imogeti emia ngikerimo ko consider so that in qualify na ndeko nyora 200 ama 300 gochigoro ena kimwaka obwango bogwakana and then nakirende moraba ya mwakana biyaiga kitoko ligeri akata rembi amole atako arokina kiyo bawindemo koigara guchiabuga baba device biashara gamenya byanyara gukina bien saba samuna kero balende batano so kyombe kyabasa nataba omachemane secretary treasurer wikaba basa miaka 18 kwa 34 amada wega miaka 35 kwa rumsa bali wacha visi vandana mabaibano rote miaka yanere 35 ndio msana weka TV yote lakini katiba yote msana ule miaka 18 pa kama paka 35 lakini ule taraiki miaka 35 sonya ko tuligere tiga aliko skali utaraiki miaka 35 ibange to liwe kisura se koza warulo musare so bono kuibanga so abasa muna wekero bale batano anyeke mbiyonske batano igo tukigatura ase toto abasa na barabe bane go sabe batano so wekero bale bane na wagonza beko muntu etani miaka 80 miaka 60 abune bemba so na utoko baga tuche mbada biashara so bago je round yende mbada biashara to bae na bakinego abantu kwambali babwate biashara tiyari naro bwate adiwe targeti karakariri okora banking badala the statement ya 6 months to yerigeri license to yerigeri to atorigeri biashara to ara yerigeri na corporation tire business records tuasazi biashara tuaramwa free consultants na kibiashara vile tuamwa advice center ya maana hiyo yogo kise biashara vya kwa libiro vya ase in terms ya expenditure na ku reduce expenditure inda sikonya wale faida ngia akero musamu no itanya wale biashara vya mbiyevile atali tawe suppose ya libi anyore si libi to kama tayo gendo na kiti musamu no ina utoko maiga tie 100 mpaka milioni ibere singa kintanga na interest ya 6% yok umwako okora wakane utoko onega tie milioni 2 mpaka milioni 5 nekara biashara vya vira binena mono mpaka maiga tie milioni 5 mpaka milioni 10 igata igwetia resanera oyo ndo yo tara yo tata kuchaki fanda nyo naro
kiremeremo romo walimu naro romo skali akora anda sigane na serikali manomono wataliro lyokolikwa FEB akoleta ngali atolikire business plan yategete ukora tolikire PCP yae anyoda de kuchaka ko obolemi emie yamata gitego sewereba tamu approve agenda take project so I was saying so ngokwanya toliko akutaka okay mbia muno sana ingi mutariko considera balirinda abantu abaiga babalikire na private funds akera gwataga mukorigereria serikali I can say naro mungwa naro yo kurwa sigeta liga kuna ne private fund liru I think bamuligete permanent lakini ndio naonye mbali walikire ne contract kwenye miaka 3 5 liro kosi employers abange private bagana na kama lakini nyalo bakaita kama ka bobere tatabone kero kwa apply da na tokuligire ile ngoko nyora kwa yengo lia litwa tumutigaria tadi tajikora ranjara ilinda kwa itabu at interest anyo woziwa kwa biashara utabumbega ukina kinega chikosuki so even anya nada bana serikali bo igana nada tibe digo se como menterabu na ndo manyente karokyo ne employer era jare kuigwana so that's part of the things to go give na National Employment Authority as an employer kara kurigete na kwete terms ya kwa flexibility ora jare ko kino onye financially so na bora nyore ore employer yao it can be an initiative that we can agree that you can even sign an agreement with the fund that if you have a staff base below 35 mwabalao banyare kunyora chibe chitabwati kerengo kenene mono tinka itose youth fund nekane because no lauru bari bi asenga kirengo kyo kunyara ko empower abasai bakore bakine financially so tindo chimbe chano kero if an employer can agree again ndaigwane na youth fund atewe abasai baito bantu kuja kulika bari below 35 tukubarika semia ketatu ntwanchira nindo cheje kunyara ko meet pesa gitase bari amoko maigari bachire gasi it is allowed by the law mbia mana sana kerekende jel kolato manyanga obi yabo gotumika chi agency chiri kire na gosechire registered na neamboro byobo mbia bono ndaikabu na egento kero na renkorigi arore na mberi ya toll free ningia sana ebe kutanga so abantu bagitware konye bwo batu moiri gosomo sanyo riskari oronyore mechando ndabe kunyara kwa konye na mbeyere 0800 5 ivere chikaba isano 2 mara gatano ikaera na isatu naboko yirora ere 0 8 0 0 2 2 2 2 yani 2 echo chikaba isano alafu ikakore isatu na mbeyere toll free no nyaka bonega abego so aturi usabu pesa no nyaka kuru andonsi na nditi ngiro website information system yetu www.nea National Employment Authority nea.ims.go.ke ichi chire very important abantu kuchitwara chiranyara ko bakonya ubiyabo gutware kutumia agent wierigete egente getanga wendo komanya nonyemere meriba kutangasa se ronyese information system yetu nemere moto certified to asate nemere mainero na renere genuine turi kuchikora erisko wetani rigwa kwana ya kabere karako gosere bade bonya bantana gutwara amagoso ndiko tebere perfect karako gosere eko baraisi asitore konye buate woniga e process tokera tedi chiko doya tedi ku parliament to the batware fund engamna ye youth fund igotia ko administer kwa 92 asaba ko deposit kero munda cha ada ko kore biasa byo kuira bantu se isiko ago deposit milioni 5 cha toka se kegacha keri ay ko konyore mechando duri kuri agent tukora kuira ni Kenya tukora nika tukora nika to rusesi wa chiabo to amako go process to amako process kurasare ochirani so those are the advantages you go to me are registered agents turi chiko twara mechando and even
karoko ikire nseri endo ko ba registered to amanya rebe nare ko ba teronye ko karoko den nseri to mi example ya Dubai tari doa ochi ko kore miremo we ka doa kwa genda nyamataro ya doa ense town ni ndere isko ya doa lakini karo weri getene into to kunyara komanya kwa chieto kaenda ukarukuru Nairobi ukagenda gukore gasika Kakamega to amanya FRIDAH na kare Kakamega kore miremo tware nde ini yago for the next 2 years or ambia mona sana riwoli ndirega iga ndo chenga na elirengete Walter James agoteba nga following kinly kobono ine na iguro mogeni kagoteba buna nigo Kenya etagete kominyokia Philippine koira bakoli emirimo isiko yense nkobole iga umubwekano ekero bakoira bakoli abakoleri babwato bomanyi na bateresa gusechinas ense ya Kenya ni bwata baisa ine gosenaki ya mnabona igato kwana chinas tubwate tiatumie kerengo kya Gusii chinas school chire Gusiiga sibone ga chekire isano kwengo kwana Kisii na Nyamira tubwate Nyamira ne bwate Nyamira MTC tukatwara ibeno ne bwate MTC tukatwara Bosongo ganero tukatwara Muinonsa igetuki MTC chochige tinye tabaka ichi private wana wa chile tobeke tabaka tobeke na ram klasi kama KMTC kia nursing kwira 145 irasi biri bitatu so chi nursing school choka chire Kisii we produce approximately 300 in a year to are talking of 2000 ile ngachire Kenya nursing MTC chire Kenya bonega chire 118 dogora kusbonega chire chiko limit kwetera Kenya University colleges placements chire 118 nursing schools. Each one of them is producing between 100 to 200 in a year. Ako graduate. Kutoka produce chinasi self moja 800. We have a surplus in terms of professional nurses, and that's why we are trying to make them global nurses. Kwenye ramate muna ona bari bakwa na chinse tari Saudi yoka tokuira. Gura tubate agreement na United Kingdom. Tubate agreement na United Kingdom. America nko ba accept ile lakini kunya bakora matemakuru ku Uniclex, kunya bakonya korera Nairobi. Bakora one yazo kwa na bakora Uniclex bakonya kora Westlands. But as we speak ndo twachaka discussion na wantu ba Kisii University wacha kunya kori Gusiiga. Wacha kunya kori Gusiiga kunya export more nurses. But the iswari yako bori ko brain drain lakini nchina bori na ta kumo challenge iga nasi ya kuri serikali ya Kenya orikira na Kisii county government au chaka musara shilingi 70 ino muntu bwate degree 70 paka 80 yobwate degree ina stokwira Saudi Arabia ebwate certificate akori shilingi 88 cha Kenya oma kwewe ndaga shilingi 12 onyore mia kero mutinyi wewe sako menya na mnakwenda masini chi uniform na health cover ya serikali ya Kenya. Tochi we are exporting them for a better pay. Oyo we degree ochakira 150 mpaka 180. Okay. Ngatenga nabo nendeli yakabera atangana igweto mu governor mbiu kigakweneke buna chi county njibu atibanyagitari baisaine na igoni gakogania serikali itigakwena nabanyagitari gochia ase chinse chesiko ngera beko kwanira igore yengane iyo tida idgo so siasa eserichere professional that timbu ati capacity yo kunyara koira nerio mu governor ne level e pay grade ya nerensa ine level ya MCS uranyare kwirani lakini tubu ati agreement ndo kanda kwane tubu ati agreement ndo koira munyagitari inse yesiko abantu katwa agree ne tore tubeke baka system yetu anto agree ko export na banases book karawa lakini manyagitari baramungo chabare nchena na tembre kokonya babiro to kunyore mire out of the country kanyore mire mo erege ndukira ko chano kombori mire mo energy ni nchena bwati na recalculate of no contestation ogenda ndia mada sana hata stomanyi ngobu ya bo mosae omoncherera ko imukia loan correction sema ya youth fund of chi institution echiga chinde chikwena na chilona so obu yambaro obu muki ebesi ya youth enterprise fund na nateba obu ya butanga ni neri na tuligo kwa ebesi iga and bosaiga we can kora
kura kubodera maswali tumanye biashara bya mbiri byebi twara kinga tuwe sana twakwana batebi twagatebi mari atayibwana so twa understand bia ekara twa understand it so ndaisi ko advice ko advice yera kwanye biashara bya bogosuka busio so advantage entanga ni elina ebe sato toko abasaya ba tebo ati interest ne entire ne bakonye bakore biashara byabo na kuwakana because toko owe onyore besa bwate interest yana gemine tekara bakore biashara iyo wakana chiba sinyinge yani basically ase umuntu wende togatebana ose ase ntire togatebana oko umusumba wakali bako chibese naki tubekerete chige singinjaba sa mbona bako chaka tagete bakine baikere bali bande basukasukire bosio ande singinjira bare babate chinguru na abarayi babo ndiri bamambi so inere mikakati tokuba tobegete serikali begete kuhakikisha na banyote bese ibwate tawat interest as bali bali group na bali bako iramuna individual banyore besa ibwate interest insinini 6% yani ngata ko ile 100 interest yuko kana mwako mugima siri buisana muchoka yani ko 500 kero muti akabesa kuni kana wenga bosa Mr. Joy so inera advantage ndangani mnalinata bali ba wakana shilingi 150 mna loan so wakana 50 chioka so to abafanyira kuse mara gatatu yichibesa chinde bone chira nese biashara onye ne stock mente stock yende kera yakinira bono nojogani abafanyikazi bande so nyaro kwa ikira basaya babiri batatu iko biashara hivi yakine mambiende atigure branch kogenda laigo so injerende namba yore ngoko somitore ama fundisho mnanateba kwa manyana kiyogo kora biashara na kiyogo koromanye biashara yombi yebire na kiyogo koromanye na ekero kwa ni sukari yo monyo vitabu na kiyogo kora product kiyota kere kwa leta soko so tuwa koroki na tuwako manyina inki statutory deductions stake irimuna for file care returns kubaka ni NSSF tuwata na bwana makori tuwa somi idine baba compliant amanye license nero anacha so mune ibone karwa kore biashara kwa nyara biro bia onya mbali bako hotel tuwa tembeta kutara liru liria public whatever afanyikazi so banya orambari compliant so that mbago wasiki gule because bago siki gule haro abatata bali karwanza kwa hotel bali kwa nyara hotel ya siki akwaendelea mu so ibo wataki to customers so toko bagiteraiga ama fundisha hii na roya ya mu toko batakire bamanya asa togochi na ngikero challenge kiero so baibanga mapema kwa ba tware bintu bikoro na risk mitigation measures erinde biashara byabo banyara koge mnalitota sustainable enterprises egento kende kia 92 na ekero baada yoko basomi tabaira besa and twakonya na barakori iyo chiro igonto liyo batama chiro bla bla twakonya na kera bata bokonye twabwaterana ali toko baligera twabwaterana kera babwata bokong twakonya na barabo banyara koni kera bawa niri gokonyorana banyarire ko igenderere na ingaite bina bigo tokora aba muhimu sana asaba saya utanyaro kwa na basaya Kisii tarigo kwa na youth fund utakwa na gere biashara basaya kwa na youth fund so no torega kwa tena na maraiga tubasu kibosio igo abasaya training otora tore jinyinge gari ase whatever toko ba basaya banyara ko market bia so ebintu ne binge mbaizo kwa napaka makara okay so far kero korige leta na utia basaya sense mo ya youth fund na kyoko yerete kwa tema bale
lakini abande asana kwa ende constituency ende kwa nyara para batagite chirijawas chiri batagite koirani dorenge na musike je takaenda se constituency gite ndatagite kokwana basaranze awal awasa balenga mia moja na kogenda kito abate abi bla bla tunkoro youth enterprise fund takokwanya basaya ke biashara basi kogendereria ebi group kabateba no yama karaba boli ene loan wasina grant bata ene loan ya serikali lakini tabati mutaliwa kana faida sasa kwa kwande gedere loan bagasoka bagatikara basai 15 boka kwa mia moja na bagasoka bagatikara basai 15 so mbali batora manyobiye mbali manyata ubiye ne constituency gete ndadadi kwanaga iga Gusii mbara bange babwato mukiyi bamanyiro ubiye amana kabesa kumbe karega gatabwa interest yenana to suka bwango iga tare tatogendera bange bakinire muna babona be factory ya amatoke ga bamanyata kabesa kumbe kabwa interest abare investors boka bagaza wangaliga aba sini bakina emia bla tabakini digo benzi babeire bana investors abande mbarali ba mangana school ya basomya abasaigoro ya ICT abara family ba keroka gali bagoro ku Greater Chief Citizen College not Citizen College na baroba gatari abaga besa bari bonzo ni gutira batwalje school register na TVET and baigore mbagana te register school ya driving elinda basaka bakora ICT courses igama na CCTV installation web design bla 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 anda odi data kwa ifundisha abagandi begari oisomi gari roja ndona kinakinire so bali bamanye tobo bisi mbali banya kwa barangoza ofisi lakini bali dala manyo ofisi na kitu watu la dala tokwa nalaba right ende banyara kumanya obuyabaro elinde tanyara kubwatera na tosukani tokina ni okay mbia mano sana aje na bako tabinga challenges kichiri no na bwatani kora sense moya ne amwabiri mokonyora ne no mono ko ira bantu chinse chirichesko That akere oketiamente rato si endo aiba igoro ya advantage ko work na youth fund masaya bange mtu realize very slow in uptaking services ya serikali serikali is slow and methodical triko kwa kento bwango eko kwa ke wati sababu so I think one of the challenges the young people are facing manje tv wasaya basku is about the pap solutions tutagete njera romo kutano mandinga we checking end na to so the yankora kile kiuchi kutumia chiwe sei chichikoko chiko bioki akeigo but a partnership to atware na barabu has become a very good and instrumental tool gotokonya saba sa kwendeze isko as I'm bridging into challenge to go face mo saba sa yaba bange abantu bakwenda batari kwakana nibo ende onsi na basparti bakwenda gukorega ya house managers housemaids and housekeepers eseri agent ya Kenya ne what agent ya mwabere kare ENSE ya Saudi ENSE na la Dubai okunyara gwakanira musbati yo kare training mo processerie passport na bintu bindi but bodo twanyore challenge nene kerwa tebimo sae bono apply but we obviously litaria system to verify the credentials chai o apply mero mo tebi bono agent ya motebiri no wasinge fu amsini to chake process mo sae onyo atabuati pesa hicho. But that is when now people like youth fund come into board wa nyara ko fund o nyara ko na kuna che passport tari ndo to nyeru Ministry of Immigration na barabu kuna che passport ya I think 45 pages singe fusita to chene challenge aso mosa kuri gemero mote yana che passport singe fusita to chiko cha mochanda igendo ke to ko face ni as a system and I'm talking on personal experiences and ninja go verify on a day to day abasaya bange mbali ko ba honest because my system ito nere accredited that it unakuwa vekiritaria namba yawe kebande nere tangani ebi tokoleta maritaria se kebande
ndo arusi kintu kare to kateri muntu lika kiare ndo akerusio se kunya rumo sai tana kiko cha kuna kana taxes utabuati gasi to kerusio lakini to kateri ne rika onye kosomete Mubamba secondary rika Mubamba onye kosomete kwa university Kisii kwa kore certificate rika certificate tima dingia basai to bacha bakanyora bakarengera degree ne ngende kere mono so 60% of the number of verifications go reject ngo reject ose ngo kana na revert back monda wa the what degree kuko chaka because the easiest way kumenya ndo la chete degree graduation list one thing kwa the journalism 2013 Kisii University certificate ose kwa January 2013 graduation list nkaikwa ringi to hiyo ngara chaka onye gutuma for verification to the university I can easily tell that to chete degree and it's one of the challenge to go face with across another challenge is academic credentials, to be honest. Amo monta korika, pako present academic credential letari genuine. Bavan biona kikitu atire level yoko teba, tiato tebia vanto, patumie quality skills tiri babuate korigie merimo. Okay, mbiamana sana. So ekero bakorire facilitation, no say youth fund bakorire facilitation, chibese chikanga ki youth fund bagote bashinyora. Okay, but the system, the way it operates, it's like a check off. Okay. Karoko nda saving onye ko kurikire miremo bago kwa nanenera allowed celeba laws that nabo twara commitment se nore wo kore miremo ga onya kuna chumo shara ngora ego operate mna check off lakini the blessed person to tell us how they recover their body na bali bakuruchi besa ngona kimoko recover monto chigari amwa ete maybe 100,000 mukamo facilitate akagenda oikirora rire ngaya yabona gasi tingo kora na kimocha mwanya ra chibese china akali use taigo ka okorira matuko makora rire nga abona tingo gendera already moranyora chiriche onye mwari ko munachata tebe 5,000 per month already mora ikichiri mwabeta moko mwana kimogo cha mwachinyora makori no bara batokonye tomanyore gasiende but I think Dora experience a challenge so far because it's a new product but the biggest as we are trying to mitigate as totema kwenye mitigatory is bataragenda no nyabone gamna bako apply bakutuma ACV yabo na academic credentials prior to the funding kama tumire bakabakora matembo locally so nkukora wale interview ataracha kwenda before ataracha kwenda kokori gware interview kare Kenya ga ka kunyara onye no bwagachi waro sinanyare gwagacha so before ataragenda mutabatori kwa capacity building na pre-departure training kokorwere kwa 1 month mutinyo mugima so by the time tuko mubeka endega genda oyire ndore rumaene ari tayari kuchikore okay mbiamana sana Esther Nyaboka agatebanga good job mbiamana sana Evelyn Misiani agateba pamoja kuro marani Msuro Engia kuro bonchari bo mwancha niko ndani mbiamana sana Edwin Matagaro Brownio Nchari agateba nikiwa Estates of Nyariacho the capital city of Nyamira County tuned live in the world is happy to hear you mbiamana sana Walter James agateba ngambuliri omugeninga namba yabasaye nyingeni gobale sensemo ya CRB kubwatikana ni chilon umubwikana kero kuri ya chirichia help na kibara konyeke gose Baiwa kana sira abakaza tozi akorere muchando nororo muchando toyo mna help nabo to understand Katwana muna marriage group ndari kuri gere CRB ekara na mobe familia yamo wate group ya ino mutata kore project ndari kuri gere CRB to kuri gere ko tumuno muntu binafsi na help muno oyo mito yobori nabo aisi kanyaro ikara kaliriga naba ko ibona help wakana wasiringi nyatana muti eko wate kana ile ngoko nyora so nabo ko negotiate na barabu kwa wakana kera kwa zaire ko wakana aba ko rusigari baraba CRB ilinde akora ko bate imeto semia mbili mbanze lakini ile na moko negotiate lakini ngende kiange na ki as a group
tari ko baligereri lakini riyo ko tamna omonto binafsi osomo sai binafsi to ko ri CRB yao to ara ko sengwa kana ora mate and then ngote ngo ya sai ba mi kero ko irire kabesa kabande moira neri na riyo tari ko korende CV yao yechibesa ko bengia elindo nyara mambie na bora chatake emergency nyara tiko nyara kwanye kasi nje amana ya birada so igotua kana lakini mna help na bora nyara monto course in school ranyora beremo na kitoko bataiba bana bakonya ko ikarakariga bachakere kiombe bachake biashara nyara wata ngombe sitintoke kose bla bla nyara banyare gonyora bana bakona bashite na hali bacha ko kale biri ogoja go takaona mkopo binafsi akanyora bana hili kutebwa issues nere anochakira ka biashara ka kina kinire tamwebesa asikugosi okay kama ndrea segende kia help ase ndo chine ko affecta basaya abantu nonya ka bakoriye meremo kochiere nonya gyaro setu kwa seleba ase amendments ya kore tumutinyo yetete gyaro su ko be requirement kero ko sabe meremo lakini na nyora endo kutokorora kanene muno no kwebacha because elbe ko miaka 3 grace period wetani avya kurikire email kubori na kyo gendete and then akira nyare gutwaka nesire so mo sai it's advisable kero kurikire email abo kuri reply email ko batebi tinanyora meremo tinanyora meremo mo ngala no nyemya kende bere mbari ko shortlist and make comment their interest because what happens okire ocha gustukie miaka 5 miaka 5 parliamentary interest kwa tusingi 200 wasomera no batebiwa kala 500 and baocha kubwata era roro sara kubwata ritu kuja kusabika asinonya public service commission kwa tumirwe meremo na ministry ya kurikire ocha kubuka ritu kwelimo kwa nyoro mushara siri wisano cha natural na kupinga so it's good to I think for lack of better words whatever tutware chimbu chingia kubwati ama yuma tene responsibility kwa sababu nchako kwenye toka soma utware chimbu chingia cho kubwati tu ama responsibilities chao na higher education loans ni responsibility katoiraniri to na yokoiraniri email is very important okay mbia mono sana metato simuna to berito kwa ndanga youth fund chibesa nchirororo ankonyorora abantu mambi bagocho bisi bataite chibesa cyo kerekende kora batebingo how long egoteki bamanya konyora chibesa cyo mete narora cyo bisi abatenga ndete chibesa cyo mande biashara ndete nchake ngina batambia bano chibesa cyo biashara siri che emergency na atakamambi lakini je biashara igatoka swami ile process because again tekia ego ira jinga na nyegero odata kala sinda gara nyomba pakora tongi kiditi kiegasi usone ne chinko umulero woka aganda lige sigulia sero nyete sibirio siba sibiga ne stilo erabe abeka mate oganyabere na fobe ko wasi taka koroga oganyabara to kotani because ko so bogo to kota ke yona ande libu abeire wa bwatanire ande ra nya ke bra iya sekero wa yira ndo rusia ndo beke san so ko beke san pakoire mesa obe kororo and anya tinyeni ba na doro sinye so kero kwa beke bintu byanse mesa and ba do isaransa igotora rage kabisa akoligia maji na ndo isibi andora otumeke na ando oiro koboko orambali obege o mama anda bya kabisa ga o mige paka buru amate alo bega sinyeni mago bega munurange so ne a process again tekia go ire kere chinga no nyene bitu moto kusime kalera ambio gese ambio gese oire tinga na ande yeah so igo amafundisha haya na rakogera yale ira chingaki tu amanyana biyaiga so tata mutinyo yo moiga ngenda na itani mutinyo yo mama tabu te yeze ngeto kuitebeseke eche bakore project so again tukia mu ngo basaba muna abandi bagendera ire mbatu walite okoganya bagodana yeganyete yana kuoma wana zinage tume tuwe ne oi
Iganyete yana koma tumanye ndio sana asili. Dola tumike Swahili mvumilivu ula mbivu. Okay. Mvumilivu ula mbivu. Mtumia juani lia kivulini sawa atafutae achoke choka chapata. Sasa wewe kama more siali yako unapulae nganya na kumata dogo kanya kwa savings shilingi 10 meronge vere mukanyerete na tigocha ndege project yeno yanda bosi so tinga kinji batanda mono Manyali la maarifa na kitao kwa biashara hivi kama nyinyi biashara hivi na kilio kwa mko manyi hivi ndio bono ambiende kwa genda hiyo biashara bino bikina kina mo sukebosio ile ndogo batanda nyoranya mo kwa rasia mandasi para mwako yo bado mandasi moko kande bando yemo mwako 2025 ando wote bando yemo 23 wote bando yemo ngo mulio kina so mafundisha na kiaro toba muge iko kabisa irinda bana karma zakire bando yemo mwakonde tanyara mwagatire hoteli yino mwakonde mwigwire branch yende nara nakia mafundisho yaro irinda abakonye go genda biashara bino irinda mukina musikio chigo. Okay, mbia mwana sana. Ikiagera ndo chenye biro bito bya tonyorire kegima ante tengo eje ribaga oro baseme babo mwere gocha somo nchimurire. Mbia mono ndio tangani ko bakira mbia mono soto chika oche studio. Nasa montagerero so yo kutorigereri tar na ojara utara ndo bate physical office kusiga. Toka gari ya county commissioner. The compound area county commissioner ogocha se block erikire na ya Ministry of Labor, National Employment Authority. Chagra saa 2 mpaka saa 11. Jumatatu mpaka Ijumaa. Site yetu is open 24/7. Tuligo waka na nyisiringi. We don't charge for any service, no counseling, we don't charge. Abantu boka waka na services chetu na agent. Aso kwa kuna license which is annually paid. Nande bari bada ite passport wango kerwa wichuri e-citizen, it's a new product. Abako nyara kurika gari nyonyori emirimo nanea akurika gari twamurikira rirube nande abasai bari below 35 ndatwara besa inchwae tukurika se system yetu oya kubate capacity yetu tuko training otome email ocha se youth fund and they will give you the right emails to send kogweta matem tuko sabera mayana yo chiko part of the abantu bali bagotoa foreign exchange ko cha Kenya ndio mono. Aha, mbia mona sana limetato sinanchi tego toma maiga metia yo sino toma maiga. Maiga. Mari ba korigere timando che. But by dot nera na dora ora misi station here again I the link and be viewed later in the evening. Okay. Keraja ro chengo nye post on my status antaba. Sinda kwa shule. So timaiti I will just share the link she will view later in the evening. Okay, mbia mona sana limetemba ro bari na wari tinga yako bwati omoro bilikoro kero na bigete bichaga ya CPG ane sense mo ya Feriza Keri Roba Jose ni gari getenga gogo mbia mona sana Juventus Machogo agatebanga waiting agatebanga Ndizi TV ko bwata so boli sabwari mana biashara kya gatanga tako machakali eliambia mona sana ato zri bagani iliago mbia mona mara FRIDAH na station yetu ya Ndizi TV so gotwari ganande na kubwate sirinde okinya abonjoreri mono kuhakikisha basaya tukanyara bare amangana ya maya eli ayara bakonye gochakia na kugenje biashara so igasimo kana ningia monguro anya goseseni asante ngata basaya ntobwate bintu binge bigokolekana so na mugolire website ya youth fund nambo nintagata www na mogugu youth fund mokorole logo yere embali logo embali ni kire youth fund ewe inere website yetu mogo check ti update boigona bomo ko ligere Facebook page ya youth fund igali na moko like kutara training tiga sisi kutoka tianases tiarenge Israel na toko beka gari ende mwanyara ko chirigereri
naonye na se Facebook page ya nko bekande karokoli atos mogoi ngate ndoli bange ndabo ATOS mogoi ase Facebook page na bako anko bekanda update naonye na se enamba ya ne WhatsApp ko bekanda status abantu abange nkora bakora paka ngemye mbiri so namba ya ne 0703 277644 na Nyamira ndo batachi obisito saba kusiwa liwa Nyamira mokumina na ki mu obisa Nyamira tataga so kana kwanira igo aba Nyamira bons obisi nere Nyamira kire account ndo bate obisi ya youth fund so okokora kwa nengo dina ngota ya basa na toga nyamambi toda baninje Mbona mali nata miaka 2024 mambieni we 2025 so tarasuka anyo ko wate kya gaso yo kore biashara bali batete ko liko sawa bali batata kore biashara na taramo tubagwate si elinde tubwatera naiga manyara go chake biashara ko samagende biashara bali bwate biashara bya kibinafsi bali bosongo ba bwate chiduka tie kone binto biokolia electronics eliba mokanda ko yelon express tinyinge nayo kwake sababu yao eye bakonye kosine gokonye gukini biashara byao na bali ba lenkali bakometinga kibago chaka rosi byombe gabo torangeli torigi tobakare training inde munyara ko chaki biashara na gukini so tobabwata ko ndum mne keganze kia basai nande tobe no moko ko koreka mu agende biashara beino mu alikira basai because totale ko ligete impact eka tobaira besa tutagete ko bwati tobaira 1100 na ki igo kermo abeke se project ngi yakor ya rosi mabagai chigas so tubabwati ga tubakonya ko kina ga elinde munyaro kina mu employers namoro si ebesa tunyaro kina uchumi ya Kisii na ya Kenya ngima songo kwani abakubwati nansi na motigo bisiari na tigarini changa toka Nairobi siari tuwate Diana Nyabuto toka Nairobi sigari tuwate mungona kuja Ombati toka nere au antira nkwani Moses Mainge kanyore Nyamira lakini wana chiti Nairobi aliko tokonya konya gas erinde tidoni tia suka bwango nkwani musiyo ito Josiah Morias yo Gusii igoto ndolenge sikoto ara Gusii youth fund na Dr. Linet oyo rinjaji marketing kwani Moswati Dorin kwani Natalia kwani akamragana ku Mogo Junior na wange list nyingi tokora na ba Saibonsi baito Gusii na baira maigamange munguru oyo ande tuwatarane ndio tusuki Gusii Gusii okay biamona sana soko ikirana se studio nabayigogo semia omwanche muri biamona sana omwanche muri akabere gukobwatia umurobere wense yo boncheria gutwaka cyagete gukira bona igato ikira omwelio no gosemire kwane kwabere gukwemanya amange wetera abageni beli tkolia lero kolinde gukira abo no ngukira omwelio bo umurobere weli tkolia lero kolinde toskato nyegera asege keke KERUBO siongo satora sensemo ya kabere ye studio obego kumera na no umurobere wesabali yo boncheria stokoliyereria na kumurikira boncheria abago tosemia no kiboneta bukinya oboncheria bwabo kondo manchimuriyeria abakana utubwate asensemo chichemitandao sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube wetra Ndizi TV News asensemo ya website na watu nyawetra www.ndizitv.net iritirane FRIDAH KERUBO nalio kaine kilna chibi chane liogiri abikira sole asenchira ya bene nere Abigael Nyanchama asibaba kubwatira nere Sara Mumanyi mwanchumuriyeria twara obuligereria borobuya Ndizi TV.
Ubwansu bw'omugusi. Negenteki ya konyora ebintu byogutumika aseduka na negenteki ya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ebintu binde binge byogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater, chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Napoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Swasa abantu abakimono chikese singe tokora Nyamira ka ni allergy. Abana besku allergy. Alafu number 2 neri mbari konyara korora are. Konyoro umuntu agwatege tokoroka refractive error. Mbari konyara korare gose konyara gosome gitabu gusubura buko bachanda. Enere problem enene. Alafu kero kwenda abantu abanene ase myaka ya chire 60s 55 gochigoro nenkenge egento gekorwe cataract. Alafu na pressure ya maiso na aro because nateba nabata mache pressure macha yikira accumulate atari konyara gosoka isko pressure kwenda iguru yami gekwere ndo mukiori bokorora yarete problem geto tokoroke glaucoma we yakora ase kwere ndo gwachaka koluze turkonyara korora buyebuna konyokorora naenda sabana bakebaya banyoriru na barabungura twara bare chip problem including cancers batege nto mono tokorra asabana bayibiru ne cataract icho mwana na bara iburu ne chinkenge ose aiburne shide ya glaucoma chinchere chichi amache kurwa maiso gosoka chire blocked for one reason was ngencho endiga Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Sana mwanche mulebeta seni kia Ndizi TV nebiro binanengo kwaligania asomoro belewesa baliyo boncheli nde tomene no moncheli kweli tukolia lero iyo rachikoba kago tosemia amange igoro yo boncheli ya bwaya sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotanyara wetra Ndizi TV News Digital abiga sensemere YouTube wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bagotanya wetra www.ndizitv.net na FRIDAH KERUBO okwaligani bene litoboto sanga sobwamo gochaka bono iga wika omwelio dangeli bageli bene kwaligani ya omoncherelio iga atomanye na kiakorwa karibu sana asante naboko manyo mancho mulielia na kiakorwa aiganga itole na ende bonchereli kibolio gokora ndiya mona sana ncha samalieta no muradi pita injo ibobara kama choga ikuba nuoga asitole bona iga na munando monchuri bwe byasere bibo ofundi kuruna nabichagete bakarero iga igona batogenderete kwikali tukeriga mbiyamona sana mwanchu muliye naga nitikomanya omorande pitanga igwachakire yes inche asama tukama iga nalingu mubachi chiwale na muna nalingu mubachi wale tukaigora ngatiko mubachi tukaigorega si hoteli no mongina tukanyakora ikobaga tukaruko baga tukagenda sakuru kwegetuki igegetuki ntu amenya tororo angete 10 years to kolega si hoteli lakini nde sigasi ye workshop nje na chiete school na ande na ale korota na ninje kolega si workshop
lakini ende yanyalika ntemna ya miru ya nyasaire ikanyalikana na chakire kitulege tukitubange hoteli ntumongina natagete chinko boneka ronko gurumute nkalenge na tigandu chibao inke ne chinko nke utumia adrisi chibaye chigana china chioni nanyora kende lakini nkanyora chibaye chichangire kuguru namuna chianga kuguru nkarangerie gasini ya nenero omufundi nkamate bono nchuni bwada chibao oro siege ntunagwaka na leba chachi bona nabali gochoro sige tanda na mwaka na leba chachi emesa na mwaka no genda nchitinda amanya bubundi lakini for that akakora sama tukange mitinye tana agachiagasira ekerakwa bono workshop yane gatigara tibwati muntu na nkarengera libona ande nkaryo mugakonde na rure imne yanko ya no kurukumatara kurwari koba ngamata binchoga endera kunya komberera agaiga okore gasirende mwako yiye nalemerera sana akamenya asendange wanyia munagenda tagocha nanche ningenda takora ngaki egasiye gokoru lakini ndo one time ekera chiete ebintu mbire bya pimete workshop ikatinyalekana tacha urualire bona nje nkabugori yatua yogo kerosi ngakerosi ngarosi kerubo karosi emesa ilikonyara kwa manyire korosi gusenga kikwake ilivona nje konyana umwaka umugima nenusu nje kobera sababu nje konyana againiri ake experience yakana bakonya kuna taninje ngonya kubana chira kiregen lakini nende ekerachi gocho mwaka yakanyana arosi ebinte akambuli na kwa rosi kusema fundiki ngamatabinje na rosi aganti umate kwa manyiro bobundi nkagoka nkamatabi yamana igo tukachakiraga awo tukakora nera sama tuko na andi kuchimotwange mitenyista lakini bono ngachanga matabini gasi yapunguire teliko genda byase nje twara stebi ntotobegete stock ngamatabi yapunguire bono ngatigara ngokora nchebweka tetorera na maiga kigo angwa totabinga nkwara bachite chigware akora teresra sense meye chigware arona kiyaringe nsemo chigware ne chinge yaringe na bachite chigware mwaka 89 na aringe Mombasa na menyata sakuru kumutongwe mwaka design nuona arenge nonyene feri elibune gocha goita abantu bechigware nuona arenge igoge ntongere esenjo nabwate bayiboli bono naleko na Mombasa abana ba mintumbaro barenga bake narenge ngainka batigete na nakora bwangu naminyoka wocha igona akotega si chigware yubachi na ninkwere narenge chigware Mombasa negasi ningiya yarenge nero ya through cities tu arenge egachi kotobeka store kero kurigereria kero kende kero kuarengo moke kuarengere tino ne tukeli monga no cha kuigore workshop ya narengerera na ndi nare korota bono guse workshop nare koraba bundi bakonya gukora lakini tingo twara interest kora tomanyinge nsemo yago bono wachire kwa likiro monto kwa twarira maigiri kikakingana na kikonya ta maigiri gacha gutwara ubumanyi nche nanyota maigiri yange wania nenus wetera somo kori wetera somo ndina bege tore konkorire gas angu mwako yo monenus nkamanyange bintu bitano kamanye kerubo kamanye mesa kamanye getanda nkamanya numurangu kamanye tirisa kamanya ne stool ebinde binale kunyara koros kala de ya senseme yago ekerari kunya koros na enku kwata kware kwa matete chikorare tatata no ekera chire trochi emesa bune yekeranye bwataniri ochire nche nari kurumaga nete mesa ebuti na pima every site na manya na irenga atumia ase measurement chiae na chiri kanse na agacha bono nche inali gutumia ekero mufundi achira akorire gasi didia roti ndiko mworo kyosengo pimande lakini naga nyosoka nanje nachaga komesa nanyora kire bati na irenga atumeka gocha nanje bonekera achire nachaga korosi akora tumanyinga bono ngakipo igweto banekera kwa roseti kwa watu alito gomanyigo korosi bintiga in fact nabona igwete biya ekiagara nanje kana rosi bono nachaga kohoni na ndinde nare gotebio monene nyasaye mbia mono kiara nchinu murandi na akorire gasi uburandi yange 17 years bono elingo chaka kwegere gasi no murandi inde still nabo yabwate challenge
it is a big challenge kiagara ninga neiringa enda Nairobi ase narangirwe meeting ninga neiringa enda korra basirika ase kanisa nkora ndi alibo basi motonto igo egasi enero nibwate challenge ya ekando kumurekera emechando gwetira segasi yiga abono gatwara ubumanyi bwokorosi egasi gachiga kya augatininia omukuri mirimo kwa bwate ugatigarwa na ibika ngatigara nchibweka abuna sense moyegetuke sense moyegetuke toresera ngo nkyo bonchire kwa kwirita sense meli ugacha korugali ugacha gocha sense moyeikoba no ayegetuki inamenya to bintu mbi areko genda buja totebe muna ikoba gaiga umete nkani ikoba nande nari kwire ne back gocha ikoba lakini bone ndukiagara naira na gocha gaga sibintu obaba yani demand ye bintu abantu abange bakogora aligetuki konya ntwaro sie bintoro bia bwatange 80,000 tuabegete nyumba tokomboete nyumba tubegete lakini ene ngachanga kombo ikoba umuntu agante bya biratega bikogorwa ngachena chana kombo anka kombo stage ali nkabeke bintu byaro nkala tumungina nkamotebona ayogocha kuoniri tuko nandi kwere na bag ojegetu kyatali atambe agaracha agakura 2 weeks akaoni bintu byonse akaoni yange 90,000 pono nkarra in fact koba ni wenere take na mune wenere take tigango nganye go chikoba ngenda nkore gasi ororo na kiya geta district ngachagai akora to banyinge KERUBO yite iganga kya kwanyo ata customer chao iga singinchu nuwanka nande na igirete bubundi oro abantu bakungulie bintu bakurware bali batamanyeti bagocha bali elimna sinakoro sigentu bangoli lakini tikatena sabantu bali bono banka na baikoba general bono abange mbali kunguli ikyara mbamanyete incheno mundu mubachi nalenge nandi bamanyete mbamete incheno murandi bono liye mangana yo bubundi yabo kumarasa mutana akamanyira arali nja district na chete school yo mundu egere bono kibali kumbuna ngaina chete lakini abantu bakurusiko bagocha totebe abantu nkuru bali no nyensi aya abantu barumigoli umuntu akombuli grade kikwa bwate motebe nje na chete school mtu ale grade kende yonse lakini gasi nanye manyete asene ya Nyasaye nana bangenda toteba igo ono akira abantu metase kinyoro bono mbatu ale tokwegena ikagera bametense mayaga ino morandi na ndi bameta ino mubachi igware ngikeri gwakorete bakabagachaka kukwegena bono nchumanyete mbangigenete at least koruna onchogete nkagachaka mangana brand since 1992 yani 82 no not 82 2002 na linachaka mangana yo brand bono kuruagwo mba manyete no muntu tali kwegeneka kurudi tangani nanda abandi mba manyete kero kende nkonyuna alingi na ukonyukoli abantu mbale bale gotana uyo pade taratulika narandi tyuma etange 3 months go 4 months abantu bagocha konda mabono amata marieta naru montara gocha ko gotoki pisobu ondo yo ndo batabafata evangelist musomba yani amangana amange lakini ende ngatebi Nyasaye inje nabaisa kukwana linde lyonse inje ninde true na ande tikabakwa na sinje nima eta sinko na singo ngokora nkogenda igona baya bete challenge bonjoka enchiri yega na nyirandidi mbake gabacha kumanya muisonde gana nchino murandi yani bachaka kuwanja asingo kora asimirimo yansa ngokora imbwango bachaka kuonjoka lakini at least wonjoro omuntu omotebi na onya kuwarenga asige tomate na wonjokire gochaga tali raisi bono ngwata tebigalia sense moyegetuki mwabwato hotel ande mugacha mukaigoro bonchire lyoboiga akirikendo hotel libone mwashite mukahisiye kamukanganya gochaga no mungi na achita rosa kyarambwe kore gokora hotel nkamatebia sigasiye bono ngokora kwaranda ageiria matuka mange sana okubuka botuko saa 10 chitoro chia kunyarire nkamatebe one gento kora karatimuka ekero twiche ikoba nkamatebe ono ntege turatimu uratimuka paka rero gatanya kwiguru hotel at least igasiga terimbe otatiga bufundi bwensi mbuli bobe nonye biasara bindi byonsi biyo birebibe otatigo isiko byochogani ochogani biasara nemirimende nabo bigokya totebe for example ochogani biasara kwire chibesi cha wisiko
otware abasubati bande isiko at least goseto kana kunyura amaru nabo kibesa muna kuwa guma to muntu agopimye gento okweti post na ke korangora babundi abange challenge ko bakira ekiagara ebese eriyo nyetumia okurendagara na ndo nyetumia onywa amaru na bara tebende tigangenda samaru mtume kesi 20 shillings lakini gakunywa 20 omenta bona at least ore bana ndetere gocha bona nyera noyo at least kibesa cyakora kicyakea ante tora gwaterera buno chiko tumanyanga akero gwateti musibati ugekerengererie kiganga tora tigara tumukoba tingo basibati ntwanchi takabesa kalito tokolenyorera nero konyorwa narire kuriria kabesa kae anakia irete kerengererie kyo gono chiko tumanya mange naki asense meyiga na rubonchiriria bwabete boko basense moya gwatera tura saso mutumo kiga yamana sana umwanchi muri yita seniki and Ndizi TV ni batandita gosanga meyo rubire bwesa bali yo bonchiri astoganita gosanga no monchiri yiga akorosi bintu gutumika kibao kura sense meyiga yaikoba nageneta kwerera amange nara yabirika gwetera anomono aso bonchiri bwa kondi tutrasaso mutumo komokeigo toskato nyegera ngwira ntrasege KERUBO sio eginde tobeto gosanga amange. Swasa abantu abakimono chikese singe tokorra Nyamira ka ni allergy abana besku allergy alafu number 2 neri mbari konyara korora are konyoro umuntu agwategende tokoroka refractive error mbari konyara korare gose konyara gosome gitabu gusubura buko bacanda enere problem enene alafu kero kwenda abantu abanene ase myaka ya chire 60s 55 gochigoro nenkenge egende gekore cataract alafu na pressure ya maiso na aro because natera na wata mache pressure macha ikira accumulate atari konyara gosoka isko pressure kwenda iguru yami gekwire ndo mukiori bokorora yarete problem geto tokoroke glaucoma we yakora ase kwire ndo gwachaka koluze turkonyara korora buyebuna konyokorora naenda sabana bakebaya banyoriru na barabungura atwara bare chip problem including cancers bategen to mono tokorra asaba naba iburune chikate icho umwana na bara iburune chinkenge ose aiburune shide ya glaucoma chinchere chichi amache kurwa maiso gosoka chire blocked for one reason was ngencho endiga Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkorbo gusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Laboratory ya Dynapath nige bwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine yekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna munarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itumu ya toro kurira marwiri na malaria kuri tore sukari twapima blood pressure kupima tore kidneys kupima tore liver function test zones laboratory nkuru barobokorera buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bw'amabere arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobo
Busongo asamagacho asansura complex center of capital roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo byegoro. Abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, x-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa goke no kubarwa okonene. Boigomba bwate eduka ya mariogo. Ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birinanye. Gwantira bare insurance chiko bwatia NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson,